banmandum bansa Aceh nyang na di ateueh bumoe donya. Salam merdeka, salam perjuangan dari kamoe Front Pembebasan Nasional Aceh Sumatra nyang na di Gedung PBB Jenewa. Saban-saban geutanyoe teupeue, uroe nyoe adalah uroe keulhèe acara geutanyoe dalam forum Meunokeh Isu. Tanyoe baroe ka lheueh tapeugah haba dan ka lheueh tapeutrang bak mata donya bahwasanya peukara Aceh na kheueh peukara udeb, peukara peuteuntèe nasib droe. Namun, pihak dari pihak kolonialis Indonesia tetap dibantah bahwasanya Aceh ka damé, dan awaknyan mengharap geutanyoe untuk sama-sama jeuet tabangun Aceh. Nyang jelas, geutanyoe tetap komitmen, tetap tapeutrang bak mata donya bahwasanya geutanyoe bansa Aceh hana pernah beranjak daripada tuntutan kemerdekaan. Saboh teuk peudalom peutrang, baroe geutanyoe tapeugah cit bak mata donya, bak donya, peukara peulanggaran HAM di Aceh nyang sampai teuh uroe nyoe gohlom seuleusoe. Di sinoe kolonialis Indonesia tetap hana meutanggong jaweueb. Arti jih awaknyan hana berkilah lidah bahwasanya di Aceh nyan hana terjadi pelanggaran HAM dan awaknyan hana meutanggong jaweueb. Nyoe saboh bukti penjajah nyan adalah carông dimeusulet, carông direkayasa, dan nyoe saboh bukti geutanyoe mandum bansa Aceh bahwa penjajah nyan jeuhet dan hana jeuet tapeucaya. Maka dari nyan, lewat live lôn dari Gedung Jenewa nyoe, lôn harap keu mandum bansa Aceh untuk tapeukong droe teuh supaya geutanyoe lheueh daripada nibak Indonesia. Salam merdeka, salam perjuangan dari kamoe Front Pembebasan Nasional Aceh Sumatra di Gedung PBB Jenewa. Tetap semangat, tetap berjuang menuntut hak geutanyoe nyang sampoe uroe nyoe gohlom seuleusoe. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.